Молодец, молодец. А на кызға ұқсап шыққа, да? Сенің подружкаң ұқсап шыққа. Даниэль, қара. На қыз салып кетші, на қыз салып кетші. Бар. Бар, сай. Шасың ғын. А, сауын шер болады ма? Молодец, молодец. Давай, кәне, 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 кәне. Шығаласың, давай, давай. Молодец, молодец. Молодец. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Молодец. Ау. Данеля, шықса на қыздар қара шығатыр, бөпелер шығатыр. Лайк? Лайк, па? Ой, секірші. Данелі, енді ана жақ шыққан, не жақ шыққан. Жоғары шыққан. А, бопты шыққан. Молодец, молодец.